meet thotha, nelitum KFA office along. Nelitum media aphan itum nangchetongdun apot, nelitum ta kero pilo, lapen pini laso press meet along nangchetongdun nelitum KFA, KSYC, lapen TUIA, laso kethom pensi pini laso press meet nangpiponlo. Lasi pini laso press meet kebi nangkok mate thana pokel poilo je, patumi 7:45 ahut nelitum akorte mate KSA Regional Committee members Sukur Sing Enghi aphan lang-ok abajar along mate fish market along ok kejor abang inut agurja nelitum akorte aphan nopak pen tengkhengdet pu aphuthak apot nelitum song thom ahin pen sitame strongly condemn lo alanglitum aphan. Lasi lason thakthak kedamtang arni TUIA amaiphu Sar Kongkar Teron aphan sitame Abdul Khalek abang, ilitum song along dobom a-president akehai aphan sitame laso ta tengkhenglo, laso thengpiklo, chokpiklo. Sitame halaso ahut sitame ilitum penang chesonglo. Sitame penang ilitum alanglitum aphan trading license abang ilitum council pen sitame than ponpe det si ilitum theklonglo. Lason thakthak si halaso ahut reaction mate action ke-en-edet ajoine pini keche ase atum ani thedetlo. Je lahai akhei atum mate lahai Karbi akhei atum abang ke kechengsi kachot ame, ame de abang aphi ke me dau pai ta chingdet. Lasi nelitum pini laso press meet a-through di pen council authority lapen Karbi Anglong arat do-an lapen song do-an ek private dora laso non laso kechesong along ase angtong isivet bira ilitum la-ok kejor agurja do-an atum aphan lapen labours atum aphan keche angtang kevang atum aphan, labours atum aphan chenglok, latum aphan I card pen chenglok, trading license sitame ingthan-et nangji pusi nelitum pini laso media through di pen kachiningri padopon. O kachonam dam he, man ke la hodai ke Larleng oso la be sangho dodo mati dak si kenam ama so abang ke lapu Karbi abajar na han chonam vangjoi po ma la vede ada man ke la adung kedo la angsong to dun le parok sorong jong do mati. Laso dokan along si neli chonamlo, man ke laso abang ke hala. Laso Arleng abang ke laso Miya oso along he. Ke kopi tong chipu ne ne chinidunde he, man ke pu nanglang, oh, lapu nanglangoi pulo, ke hala Miya oso ta langle chetong ding ma dover ko. Nanglangoi ti puta langle, anke nangthaktha puta alam nangthakthe ma he, aman ke laso apro abang menmen thurjat ma he di ang-om along chek dak ya lo ti, anke ako da adim pen thurthurjat pen ako damthulo, anke abang ke son aphang pajirlo ke lo, anke Arleng hai abang ke un-edetlo mati, anke ingjong thorlo pu Arleng oso hon kejor na he. Lapu nasi nangjong thorlo, mane ta kaphere ya lo he, mane ta anke chevangjoilo, man ke ladak atum aphan si nangkehangthulo, hanjor atum aphan si, oh, itum Arleng aphan ke Miya oso ke abang ke thulak lak detlo, dak pu amatsi ko latum si ko kedunthu, lasi pamu abai do ke abang ke, ke thekdunthulo, latum si ko kedunthulo, latum si kangthurdunlo bo. O lake jo. Konat iklo, ke papoi ke areng. Areng papoi man hala, Arleng hai ke jata pupe ti, pine pu hijunam pano parek ta vive, jata pupe ba alam hini ke chot am Miya oso si pe man thurjat nama son si chek dak ho. Ako le pen la adim pen thurjat ma ko damthulo, anke son aphang pajirlok lok detlo. Long ni, long ni long aphang. Thom, long thom, ijai thom kethu. Jai thom kethu. Aman anke ingjong thorlo mati, anke abang apro ke kajuilo anke. Adung arai, ave, Arleng atum inut ave, parok sai de, lasi ram abang avedetlo. Ave, anke Arleng ke ne, nuve, anke neli ta nopak dokok ke ne rapdun thekthedetlo, anke nephan nangthekthu ak na pu ma he, nangkajuilo pusi nang, anke latum aphan si nanghanglo, anke joho abang ke Arleng aphan ke parok nangthulak lak detlo pu ya he, ako latum si kedunthulo, lahai atum si ako kedunthu. Neli abang kapherelo, gari nangpamep kliplo anke. Aman neli ta kapherelo ke chirim nang neli gari number nangchepon he ke. Gari number nangchepon pipo payang kangling si hem damjoilo. Anke latum abang si ako kangthurdun bonjo. To hai kethapdun ke latum si kedunthulo. Neli abang ke chevangjo kapherelo, meme si ana nopak kethe le. Ijai si thuvang vang ne mati. Oh. Pine aparok le aningkai ne me pine hiju pala ko luk chot chiteng pata pata chong dun direct si nopak hum jok si thulak lak det ke mati. Anke ne ta kapherelo. Oh, thekdun longlo pu ya. Neli abang si ke na abang lo. Latum abang first dunlo mati di. Anke hangthu si. Amatsi neli abang hala kong-er aphan, la kan cream nam dai po jalo kong-er so aphan he. Una damlo amatsi, oh, bang atum ke ili Karbi abang ke thulak lo jo ho. Ya le, mane ke neli ke dokan aphan neli ning chematha thepin. Karbi si areng kesulo, mane neli ke jana mane ke dunjuilo puna. Aya same bang aphere ne phere ne bang doi kaphere ta hai po di, achi dun ne la mati. O dun ne la mati. A Karbi ave pupe, ok yor na Karbi dopik. Neli hadak ning chilang neli. Kachiru pen kaningje pen lo neli, ning jangje ong lo. Pulo nanglitum jo, Karbi ave ma la sapu jara lang ho, pu neli hang nang hadak he. Kopi apotlo la, ana khotona nanglitum kelang dun dingdang ke pu. Hala ojor ta neli ningje dun lang. Amatsi atum ke, oh, thekdunde ni pu. Thekdunde nangli dokan athengno. Si, ok, jor amonit atum aphan. Ok kejor le nangtum chepangno chom le koson ne thekdundedetlo. Karbi aphan thurlut an ta nangtum thekdunde kopi jong hoilo pu jale he. Amatsi thekdunde tang ho. Amatsi to thekdunde le he sitame ilitum abangke laso amonit abangke arleng hai abangke majok ta ot-ede lapu ho. Ha thurlut pen adim neli abang lapu an abang thekdunde le first thekdunde le mati di. Thurlut pen dan abang ju arleng hai abang hala non, laso ok kejor pen lapu an abang chedak chedak pon pu ho. Anke laso apok ke-ot-elo te chiphu le yam bom mate ho. Lapusi chidip het lo ho. Anke abisai detlo abang te chon ta bisili sen lo. Amatsi o pu. O to bang oi komat ma lo arleng atum bang noi bang serak rak noi ho. Civil pon nangpo, medical pon nangpo pu jale he. Amatsi bang ve nelitum korte banghini. Neli bong abangsi ari ke-ot ponsi ha auto stand an ponlo. Ponsi amat alangli abang koson tong ne phone chekor le he. O ko ne ke-un-elo bang serak rak noi ho. O arleng hai atum ta long auto chepen nangle philo. Marpana chak dak lok de arleng hai atum he. Asa marpana pen kephung-ilo. Kephung si athai avedet le mati amahang mati. Anke nokan pen birap pet lo ho. Phunglo achethe bang edetlo arleng hai abang. Amatsi o pu kalilo marpla pok ik serak rang achethe bang edetlo pu jang ke dah pu. Auto along ponlo nangponlo ni atum nangponlo pu arleng hai abang de. Nelitum han jordundet arloso lason laso ateng pu ateng ili Karbi aphan ke bang doi pet ta thekdunde. Kali kepachibe masi bor. Krep thum ansi. Majok thekdunde. Islam ke nelitum thekdun nanglok lo silo. Alam ang. Kali la. Aparok he krep laso arleng hai he krep dum ansi laso aparok ke kating ke nelitum pak dokok odun hai he. Vare varkang phela aparok ke kat ke thekdundedetlo neta he. Arleng hai kelang lo. Aphrang si lason si lorong lo, son si kethui si matha lo, son lo lo, son si chek dak lo. Police atum ta dolo, aparok kat er pinang pachon, aparok nang pachon, kita police atum ila kuthurong police. Apang atum masih nangklung thurong lo. Nang butu si pakat thu, dah itu mana anta police atum he, nangpabut ma pakat la, nangklung thu la, dun nelitum anta he. Dunlo, aphi ke nanghang lo, atum anta nangdun, aphi abang ke. Ke nangpakat thu lap lo. Aparok nangpachon, aparok ke nangji pu jalo. Auto along sa pe pung det tang ke auto along pon mati di. Auto along pangni do, arleng hai abang ke pangthai dak lo, jagat auto along masi pangthai dak lo. Oh, apuson edetlo. Oh. Apor ting phak lo te oi lam abang ke. Ana bi kedamtang det lo mati ne ke. Ining jangje meme.